umfazi makabe ngumfundi othe cwaka onentobeko. Enentobeko, ya. Andimvumeli ukuba abe ngumfundisi. Andimvumeli umfazi abe yintoni? Bebazalwane lizwi likaThixo akutsho umonakalo. Monakali ke ngoku wayi bekhona abafazi bengabefundisi kodwa izwi lenkosi lithi andimvumeli umfazi abe ngumfundisi ungabuzi kum. Amen. Ngoba yes. Andithandi nokuba aphathe amadoda. Andithandi umfazi aphathe amadoda. Umfazi ke andimvumeli ukuba afundise. Ya, uyayiva ngoku. Ukuba ayilawule indoda. Amen. Asimazi ayithelisa intoni uxolo sami. Hayi asimazi. Asimazi bakwakutheza thethele. Awumazi ngoku. Kodwa uyamazi esithi ubani kuKristu Yesu. Usisidalo esithi uyamazi. But xa sithi andivumi le uthi andimazi ngokutheni. Hallelujah. Andimvumeli lento yenza usam. Hallelujah. Andimvumeli ungenzisi izinto ngabantu ezi-against izwi likaThixo. Uphudane nezulu ngoba wena wazi khona amavesi owashaya indiva. Wenza ngathi awulibone livesi. Hallelujah. Hayi ndiyalazi lona kodwa ke hayi xa singake sitshone deep bazalwane. Xa singake sitshone deep, sitshone deep. Asifuna deep unalo izwi licacile. Hallelujah. Makorinte chapter number 1 Corinthians chapter number 4. Nkosi mayibongwe, Nkosi mayibongwe. Nkosi mayibongwe bazalwane. Siyambonga uThixo, enguThixo emihleni yonke. Hayi. Nkosi yami. Siyambulela uThixo. Abazalwane banesikhalo bathi hey ndishumayela ivesi eyodwa. 1 Timothy chapter 2 verse 12. Andimvumeli owesifazana aphathe amadoda. Ngamanye amazwi andimvumeli abe negunya phezu kwamadoda. So ibeka nje ngolo hlobo. Yakhala kabazalwane uba hayi ndiphethe ndishumayela lo vesi leyo yodwa. Ndiqondi ke uba inyani leyo. Ungazistrola kuzo zonke ividiyo. Uzawufumanisa ividiyo zinintsi kakhulu akho nto endingashumayeli ngaphi because yona nto ingasichana le uba singashumayela ngento eyi-one. Kodwa ke uba wena ufike wahlatywa yile ndaba yale vesi because ke ziivesi ezingafundwayo azifane zifundwe because kuthiwa abanye bathi ziza nengxabano, abanye bathi hey nintsi nje into ethethwayo uba kwakungathethwa nathi apha kwakuthethwa nabasekorinte. Abafazi basekorinte babehlupha okutsho ngamanye amazwi abafani nabafazi beli xesha. Abahluphi abeli xesha kubonakala uba kuhlupha aba sekorinte. But ke into endiyaziyo mna iBhayibhile libhalelwe thina sonke. Nkosi yami Korinte or Mzantsi Afrika or Cape Town or Johannesburg iBhayibhile libhalelwe thina uba silenze la rekhodwa. Abanye bathi hayi kwakuthethwa ingqondo kaPawulos apha. uPawulos wayezimbono zakhe zilithi iBhayibhile zonke izibhalo ziphefumulelwe zi-approviwe ingapha kwencwadi engcwele loo nto leyo i-approviwe mayifundiswe. So yabona elalizwi lithathe njengelamanye amazwi wonke lo avumayo. Because abanye abantu mos bakhona abantu abavumayo uba makujolwe. Ungaba nayo i-girlfriend eyi-1 ecaweni ube wena ungavumi uthi no akazi uba ne-girlfriend ecaweni. So ithathe njengolo hlobo because if mna ndiyafundisa ndithi alithi izwi lenkosi andimvumeli owesifazana abe negunya phezu kwamadoda ayizutshintsha loo nto leyo. Siyambonga futhi uThixo besekhona omama besekhona abantwana bakaThixo abayamkelayo loo nto leyo. Because kaloku imbi into esiye siyibone kule mihla amadoda namhlanje amanye akayi nasecaweni because kaloku ayanayazi le nto ayalazi izwi nobanye angakholwa yokuba asimvumeli izwi alimvumeli umfazi abe negunya phezu kwendoda. Alithi makangahambi abanye bakhothi izwi lenkosi bathini intombi yaseSamaria yayihamba ishumayela asanga ungayenza nawe loo nto leyo.
Kodwa ke izwi lenkosi line order when it comes to endlini kaThixo. Kunendlela makwenziwe ngayo endlini kaThixo kwi-local church lapho khona abantwana bakaThixo behlangene. Lithi ke ngoku andimvumeli owesifazana afundise. Into ingxaki kumabandla sikhonza kuso kwenziwa unothanda, and ufumaniseka bayo ngoku kwamanye amabandla abafazi okanye oomama abakhonzayo amadoda akakhonzi. Xa ke buyele emakhaya abuya ezibona uba anegunya phezu kwamadoda. Yingozi enkulu leyo. Ibindoda ayikholwa. Uyakholwa wena usindisiwe ngumama, yawuhlala indoda iyazi uba iyinhloko kwayo. Noba isindiswanga ubuzabuya uthi umweli wawuthulula umoya phezu kwenyama wonke sinegunya ngoku uzochaneka umyenakho yinhloko leyo yakwakho. Bonisana nayo, hlala nayo phansi. Uyixelela uba no tata ngokwezwi nenkolo endikuyo lena into nibonisana ayi-approve akanongayi-approve umyenakho ekuthanda nje. Kodwa xa uzawufika sozibona uba uyinto unegunya phezu kwakhe nizaxabana. Andimvumeli owesifazane abenegunya. Yaze yaxabanisa ivesi. Andimvumeli. Lithi libhala imini iBhayibhile. Animini iBhayibhile. Andimvumeli owesifazane aphatha amadoda. Hayi igqibile futhi itsho njalo. Noba singayijika sibiza amagama amakhulu sithi tribalism, yintontoni sihambe siyolanda i-dictionary sibiza amagama. iBhayibhile libhaliwe andimvumeli owesifazane aphatha amadoda. Hayi igqibile nje, igqibile nje ngolo hlobo. Tribalism niphansi komthetho, asikho phantsi komthetho kaMoses thina wabaLevi. Yebo iBhayibhile likathi andimvumeli owesifazana lawula amadoda. Hayi ndiyithetha loo nto leyo, ndiyithetha ndinegunya, ndizalwa ngumama. Ndimhloniphe gqithi umuntu wesifazana. Ndinomama nami omzalayo, xegwaza ngalidala futhi lileqi 80 ngoku ndilihloniphe kakhulu. Ndiyithetha loo nto leyo, nam ndinayo unkosikazi, ndimhloniphe kakhulu. Ndiyayi-understand uba ndine-assignment yokuxabisa umkam loba ndimthande ngokwezwi likaThixo. Ndithetha loo nto leyo ndizele intombi. Kodwa ke loo nto leyo ayitshintshi loo nto leyo. Ndiyithetha loo nto leyo ndisebandleni nami eligcwele oomama. Linabo mama. Ndiyithetha loo nto leyo ngoba lizwi likaThixo eli. Andimvumeli owesifazane aphatha amadoda. Hayi ngoba abanye bathi incwadi kaYoweli wathi ndawuthulula umoya phezu kwenyama wonke, abafazi bazawuprofetha, abanye baphupha amaphupha, abanye babona imibono. Loo nto leyo ukubona umbono, uphupha amaphupha noprofetha ukulida amadoda. Ukubona imibono noprofetha inyanisile iBhayibhile. Moya kaThixo uthulwa phezu kwenyama, abanye bathi amaGalathi athi akusekho ndoda namfazi. Hayi bazalwane masilungise le ndaba. Andimvumeli. Yelandlile iBhayibhile. Yabona ke lana wavesa akafundwa nje noba ngubani. Hayi atsitshwe ecaweni because lokho icawe zethu zona zifuna ama-numbers, zifuna abantu abaninzi. Uba wathetha yonke into le uzawugxotha abantu. Abantu bafuna uba bafuna ipulpit, bafuna ukuthandazela amadoda bawabeka izandla. Nkosi yami. Hayi andiyazi kodwa ke limile izwi lenkosi lithi ongaphilanga makabizwe amadoda amakhulu ambeka izandla. Ndiyazi ke lesiyibonayo isenzeka kodwa ke bangcwela sikhapha icawe necawe inendlela yayo yokwenza. Kodwa ke eyona nto sifuneke siyilangazelele nima siyinxanelwe lizwi likaThixo ngohlobo olulilo nohlobo uThixo akafuna senze ngalo nohlobo uThixo akathanda sibe lilo emhlabeni silandela izwi lakhe singanqumi lapha ngenxa yokuxakwa ngoba bayaxaka omama. Axaka abantu abomama amadoda aboma bakho. Masiyekele into ngoba siyeke ngolhlobo. Bazalwane izwi laThixo masingalijiki. Andimvumeli owesifazana lawula amadoda. Timothy oqala chapter number 2 verse number 12 ungayifumana bawaseKorinte. I think 1 Corinthians chapter 14 bandiphazama pha ku-34. Sinexanduva ke batata, sinoxanduva lokubaxabisa abantu besifazana nokubathanda sibabeke
bayenze inkonzo yabo because ukho amadoda izinto angeke akwazi ukuzenza bengekho ma hayi bona uma baneskill banendlela uThixo ubenzele wabalungisa ngendlela especial apho befike khona bane role abayidlalayo kodwa andimvumeli athi amadoda andimvumeli abe negunya phezu kwamadoda hayi kwakuthetha uPawulos yimboni kaPawulos yimboni kaPawulos ilizwi likaThixo eli wayephefumule wayenowuphi umoya uPawulos kangangoba mna ndirhala la moya kaPawulos kuba uthetha ngoHoly Spirit kukhona uHoly Spirit wabazalwane belixesha kukhona uHoly Spirit wawulida uPawulos umthethisa ndifuna la moya kaPawulos hayi mawuhla Nkosi yami size moya ingcwele siyabulisa abazalwane siyanithanda emakhaya kakhulu Thixo makasikelele siqhubeke siyamhamba sincede kukhona zonke eyona nto siyifunayo lizulu asifihla silondoloze egameni lenkosi siyambonga uThixo siyambonga uThixo njalo nje abe nguThixo ukuthi asilondoloze asigcine yabona leni verse yona ethi akusekho ndoda namfazi hayi ezinye izinto kufanele sizilungele nxa sizithethayo sibe ne-understanding as much as bakuthiwa silahlekene nomcimbi asishumayela into yoba sishumayela umthetho sishumayela ilizwe sishumayela i-culture i-tribalism kodwa be careful ezinye izinto nxa uzithethayo ndixelele ngokuba unkosikazi ahamba abheke enkonzweni ndimkhulule ndibe mna ndingakholwa ndingasindiswanga abuye seke ndixelele uba kusekho mfazi nandoda uyayibona nje ezinye izinto nje hayi akusekho mfazi nandoda siyafana sonke bazalwane masibe careful ezinye izinto ma as much as bakuthiwa ke silahlekile siyalahlekisa kodwa ke ezinye izinto kufanele sibe careful izwi lenkosi lithi uThixo wadala indoda nomfazi angadala umfazi nomfazi adala indoda nendoda wadala indoda nomfazi wayenganzanga phuthe nxa esenza ngolo hlobo nxa esithi izwi lenkosi incwadi yabase-Efese indoda yinhloko yenkosikazi yayo phinde kuthiwa akho ndoda akho mfazi ikhona indoda ukhona umfazi qha la vesi ithetha uba phambi kwamehlo kaThixo uThixo ubona abantwana bakhe xa esijongile usibona singabantwana bakhe kodwa i-order bazalwane le nto leyo sozaphinda akalodala indoda nomfazi phinde kuthiwa ayisekho loo nto hayi le vesi wayithetha nabasekorinte wayethetha nabase-Efese liphi elithetha nathi ke thina ke ngoku iBhayibhile leliphi iBhayibhile liphi elithetha nathi ngoku iBhayibhile xa caba ke zithile indawo uyabona bazalwane nxa ufunda indaba kaYoshua uYoshua lithi iBhayibhile emveni befile uthi uThixo ethetha umkhonzi wami uMoses ufile wena ke Yoshua thatha aba bantu uqhubeke nabo uhambe nabo niye kwizwe lesithembiso lithi izwi lenkosi ye ngonxa emxelelayo uthi andisayi kukushiya andisayi kukuyekela abazalwane namhlanje bayalikowuta lo verse leyo bathi nguThixo othe sozushiye wayethetha noYoshua pha wayengathethi nathi but because of iBhayibhile libhalelwe thina sonke sihamba sine-understanding yokuba uThixo akasayi kushiya akasayi kusiyekela because imbonile yenza lento uYoshua ehamba naye malibonge igama lenkosi now nxa sizamane sithi ke ngoku ezi chapter zezaseGalati ezi chapter zezaseKorinte ezi no iBhayibhile libhalelwe thina alisikwazi uba sikwazi bene-chapters ezithile esithi thina si-apply ukuthi sonke bazalwane masiyithethe inyani alikho lula inkolo ayikho lula idinga abantu abazakwazi ukuncama noku-understand uba ezinye izinto ezithethwa liBhayibhile zifike zibe ngumnqansi nawo ke ngoku idinga abantu that's why esithi uYesu ofuna ukundilandela makazincame because ezinye izinto awuzofuna ukuzincama ezinye izinto uzawuzifuna ukuzenza zibe zi-against nale ndlela uyifunayo wena izwi lenkosi lithi wena ufuna ngolu hlobo ngalibonga igama lenkosi uba singahamba kakhulu sithi hayi une-gift ngeke sikwazi uThixo no ungathatha umuntu phaya ethaveni ofike ngaculi suka
angafika acule ngimliza nasenkonzweni. Loo nto leyo ayithethi uba angafika Nkosi bayisikelele ufuna kwezilayo. Siyathanda bazalwane, thanda kakhulu, sinixabisile. uThixo ke makasincede siyofika ekhaya. Siyofika ekhaya, sihamba naye sisingekamlahle endleleni ngenxa yezinto ngezinto esihlangabeze. Kuninzi esingekakufa okubhaliwe eBhayibhelini okusinqandayo nokusikhuzayo. Kufuneka abantu abazawukhuzeka-ke, abazawumva hayi kule ndlela. Kodwa ke sesikhuza abakhuzekayo, nathi sijonga ukukhuzwa. Kodwa ke ungakhuzi nje, lithi iBhayibhile wonke othethayo makathethe ngowesihlanu. Zikenziwa uyithathaphi le nto. Ungayitsibi ivesi uboma Thixo ayitsho kum iguquka. Ngaliboke igama lenkosi, siyabulela ke abangcwele. Inkosi mayisikelele. Ndiyatsho futhi ukufunda kwezulayo andimvumeli owesifazana aphatha amadoda. Hayi yabona ke le verse of the year. Kweli xesha linje abantu abanye amadoda afanele ayareyipha abantwana bethu abekho safe. Makangezi ke kwawonke amadoda nxa lineloyiko. Nxa lineloyiko lithi amadoda ayareyipha, ndisiwayo kushumayela kufundisa omama ngoku amadoda ayareyipha. Wayekeni amadoda ahlale ezindlini. Icawe igcwele amadoda. Ayekiwe akhona apha enkonzweni sithi ayareyipha njalo. Uba becaba ke noyiko lohlobo makakhutshwe ezicaweni. Kuthiwa makangezi singayi ezicaweni. Qhubeke kuphatha omama. Sikhona ezicaweni. Lithi izulu lenkosi, Timothy nyula amadoda, Titus nyula amadoda eKrete. Nyula amadoda. Yawaxela amadoda njani. Indoda ekwazi ukulawula indlu yayo, indoda ekwazi ukufundisa, indoda. Hayi babazalwane, izulu lenkosi masilihloniphe.